Zbigniew Herbert. Deszcz. Kiedy mój starszy brat wrócił z wojny, miał na czole srebrną gwiazdkę, a pod gwiazdką przepaść. To odłamek szrapnela trafił go pod Verdun, a może pod Grunwaldem. Szczegółów nie pamiętał. Mówił dużo, wieloma językami. Ale najbardziej lubił język historii. Do utraty oddechu podrywał z ziemi poległych kolegów. Rolanda, Feliksiaka, Hannibala. Krzyczał, że to ostatnia wyprawa krzyżowa. Że wkrótce Kartagina padnie. A potem wśród szlochu wyznawał, że Napoleon go nie lubi. Patrzyliśmy, jak blednie, zmysły go opuszczały. Wolno obracał się w pomnik. W muzyczne muszle uszu wstąpił kamienny las, a skóra twarzy zapięta została na niewidome i suche dwa guziki oczu. Został mu tylko dotyk. Co za historię? Opowiadał rękami. W prawej miał romanse, w lewej wspomnienia żołnierskie. Zabrali mego brata i wywieźli za miasto. Wraca teraz co jesień, szczupły i cichy. Nie chce wchodzić do domu. Puka o szybę, bym wyszedł. Chodzimy sobie po ulicach, a on mi opowiada niestworzone historie, dotykając twarzy ślepymi palcami płaczu.